Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ ди тхыдэ программэр. Шорэ Хьэсин, Си адэжь щӏыналъэ. Си адэжь щӏыналъэ, бийхэм ущаутэм, нарт шыщхьэмыгъазэу уэ уапэщӏэтащ, уи лыр щакӏэрыхуми къупщхьэхэр зэфӏэту, лӏыгъэм и лъагапӏэр лӏыгъэкӏэ къэпщтащ. Ипсыхьащ зэман жыру адыгэгур, къэпкӏуа уи гъуэгуанэм пщэдейр къегъэунэху, къопсэуж хьэщӏэщыр, зэхонэж ди жьэгур, си лъэпкъэгъу хэхэсхэм ӏэплӏэ есшэкӏыху. Си адэжь щӏыналъэ, уи беягъым щхьэкӏэ уэ лӏыщӏыгъуэ зауэ мафӏэм ухэтащ, Псыжь къыщыщӏэдзауэ тенджыз Фӏыцӏэм нэскӏэ си лъэпкъ и лъы бахъэр пшэплъу пщхьэщытащ. Урыс-Кавказ зауэм и кӏэм нэсыхункӏэ ӏэщэр уи пӏэщхьагъыу гъащӏэр епхьэкӏащ, гъатхэм упежьауэ губгъуэм уэ уитыхукӏэ пхъэӏэщэкӏым, гъубжэм, джатэр дэпӏыгъащ. Жэщ мазэхэ щӏыӏэм щӏэтӏысыкӏыу къуажэр бийм укъиувыхьти мафӏэр къыпщӏидзэжт, лыгъэр зыщӏэнауэ цӏыху ныкъуэс къыхэжхэр къаубыдыжти пхауэ мафӏэм пэрадзэжт. Цӏыхухэм я хьэдагъэр ахэм я гуфӏэгъуэу джатэкӏэ къыхадзэрт гущэм хэлъ сабийр, ягъэст зэрыпсэууэ гуӏэм щыдыхьэшхыу, пылът я мыжурыпэм ныпу цӏыху кӏэтӏийр. Лъэпкъ гъэкӏуэд лъыифу пащтыхь инэралхэм сыхьэт къагъэнакъым я къару къихьын, ялъэкӏамэ ахэм напӏэ дэхьеигъуэм лъэпкъыр вагъуэижу щӏылъэм трахынт. Я къуэпс къыхатхъауэ хэкум ирахуахэрщ Истамбыл гъыбзэжьыр зи псэм къигъэщӏар, къэмыхъуа кхъэлъахэу тенджыз Фӏыцӏэ лъащӏэр джэбыныншэ хьэдэ ӏувкӏэ зыгъэнщӏар. Си хэку, ущагъэсым ӏугъуэу дэкӏуеяхэр хъуауэ пшэ къысфӏощӏыр ноби уэгум ит, блэкӏар игу къэкӏыжмэ, бампӏэр игъэтӏысу, анэм хуэдэу гуӏэу нэпсыр кърикӏутт. Лъэпкъыу щӏым щыпсэухэм зыми илъэгъуакъым пхуэмыфащэ фэбжьу къыптехуам хуэдиз. Мис апщыгъуэм тхыбзэ диӏэу ятхыжамэ, зэщӏибгъэнт къэмынэу си хэку ӏэпэщыз. Тхыдэр налъэ-налъэу дэ зэпыдощӏэжыр, си адэжь щӏыналъэм нищэкӏэ доплъэж. Хуэму къокӏэрахъуэ щӏыбкӏэ дунеижьыр, ди адэжь я къупщхьэ гъуэгухэм дрокӏуэж. Нобэ си лъэпкъэгъухэр икъухьащ удз жылэу, ауэ я псэр жэщкӏэ адэжь хэку щожей, ямыцӏыхуми къабзэу я анэбзэр щӏэблэм я адэжь нэмыскӏэ сощӏэр, я псэр бейщ. Гуауэм и шэ фӏыцӏэу лъэпкъхэм я гум хэлъыр, зэман, уӏэзакӏуэщ сакъыу къыхэхыж. Уэращ ди уэчылри, жыӏэ узэреплъыр, хьэлъэщ, ауэ пэжыр лъэпкъхэм тхуэжыӏэж. Нобэ сэ согуфӏэр, дыдейщ мы лӏэщӏыгъуэр, лъэпкъ пщыкӏутӏ я ныпым сэ сыщӏоувэж. Игъуэщ дгъэлъэгъуэну ди зэкъуэтыныгъэр, ди блэкӏам дерс гуэрэ къыхэдывгъэхыж. Мэгъуаем щыгъуэ. Ростоврэ Владикавказрэ зэпызыщӏэ гъущӏ гъуэгум тет мафӏэгур хуэм дыдэурэ макӏуэ. Гъуэгур хъарзынэтэкъым. Куэд щӏауэ цӏыхуӏэ зылъэмыӏэсар гъатхэ уэтӏпсытӏымрэ псыхьэлыгъуэмрэ ялъэсат, шпалхэмрэ рельсхэмрэ я лъабжьэм ущӏэплъэу. Къехьэлъэкӏыу кӏуэ мафӏэгум исхэр ар зэрыхъатхъэм иригузавэт. Пщэдджыжьыпэр къихьащ. Си гъунэгъум сыкъызэщигъэуащ. Гъуэгум тезэшахэр апхуэдэурэ дыкъызэщӏэхъеящ. Гужьеяуэ зыгуэрхэр зэрызохьэри, зэрызгъэсабырыжынум сыпылъщ. Дэ дыкъыздэсар зэхэзгъэкӏын мурадкӏэ вагон щхьэгъубжэм сыдоплъ икӏи си нэм япэу къыщӏидзар Тэтэрыбгкӏэ зэджэращ. Си гъусэм изоӏуэкӏ. Уи гур хэзыгъахъуэ дуней уеплъыну ухуеймэ, уигу пыщыху еплъ Тэтэрыбг. Дыгъэр иджыри къыщӏэкӏатэкъым, ищхъэрэкӏэ пшэплъ къищӏу щӏидзат. Дунейр нэху-тхьэху мэхъу, ауэ нэм илъагъур ерагъыу зэхэпщӏыкӏ къудейщ. Жэщ блэкӏам и щӏыӏэтыӏэр хьэуам щызэрихьэт, абы къыдэкӏуэу ӏэпкълъэпкъым и щӏасэ жьы хуабэр ищхъэрэкӏэ кърихут. Ди пащхьэ къит Тэтэрыбг ди нэр тедгъэкӏтэкъым. Адрейхэм хуэмыдэу телъыджэщ мы бгыр. И закъуэпцӏий пӏийуэ тафэм итщ, зы бгылъэ гуэри и гъунэгъукъым, езыр бгъузэ кӏыхьщ, щхьэпэлъагэщи, и щыгур и лъабжьэм нэхърэ нэхъ бгъуэжщ. Тэтэрыбг къэкӏыгъэ теткъым, зэфэзэщу джафэщ, и щхьэр мывэ фэкъущ. Мы щӏыпӏэм си щыпэ къакӏуэкъым, итӏани Тэтэрыбг зыщызмыгъэнщӏу сеплъырт. Си гъусэри арат. Иджыт япэу бгыр щилъагъури, и нэр тенат. Дунейм и къэхъукъащӏэ гъэщӏэгъуэныр къуэгъэнапӏэ щыхъум, и хъуреягъыр къэтплъыхьу щӏэддзащ. Дэнэкӏи гъузи нэзи зимыӏэ губгъуэ хуитышхуэщ, къуажитӏ-щы станицэ гуэр фӏэкӏ нэм къыӏуидзэкъым. Зэзэмызэ хыболъагъукӏ губгъуэ хьэсэхэр. Мэкъу къызытраха щӏыгуми, зы зэман цӏыху куэд зыхэпсэукӏыу щыта мы щӏыпӏэми иджы щӏагъуэ щыпсэужкъым. Апхуэдэу щӏэхъуам и щхьэусыгъуэхэм сыхимылъэсэпауэ, жыжьэу къэтлъэгъуащ Псыхуабэ ӏэшэлъашэм и ӏуащхьэхэр, бгыхэр. Зэрыхъумкӏэ, ари ди зекӏуэм и кӏэр къызэрыблэгъам и нэщэнэщ. Япэу дызэкӏуэлӏэнур Минводы станцращ, итӏанэ Псыхуабэщ. Тлъагъунущ Есэнтӏыгу, Нартсанэ, Псыхуабэ цӏыкӏу. Зэрыхьзэрий къэхъуащ. Языныкъуэм я хьэпшыпхэр вагоным зэралъхьэным хэтт, адрейхэм еуэ-еуэкӏэ я щхьэ зэрырахьэным хущӏэкъут. Зэдэмэпкъауэхэт, кӏийхэт, хъуанэхэт. Сэ хьэлъэ къыздесхьэкӏ си хабзэтэкъыми, вагоным псынщӏэу сыкъепкӏэри платформэм сытехьащ. Адэкӏэ-мыдэкӏэ щызэхэзежэхэм сахэплъэт, си цӏыхугъэ, нэӏуасэ гуэр яхэслъэгъуэн си гугъэу, ауэрэ зы цӏыху гуп гуэрым гу лъызотэ, си нэр тонэ. Ахэр лъэныкъуэкӏэ къыщытт, хьэпшып тӏэкӏуфэкӏухэр яӏэщӏэлът, мафӏэгум зэрыпэплъэр ӏупщӏт. Ахэр къэбэрдейхэт. Мыхэм яхэтт сабийхэр, балигъхэр, зи ныбжь хэкӏуэтахэр. Сабийхэр щыгъыныджэт, ӏэпцӏэлъапцӏэт. Мы щӏыпӏэм зэрыщыщыр къозыгъащӏэ щыгъын цӏыхубзхэм ящыгът. Цӏыхухъухэми цей ящыгът, къамэ ядэлът. А псоми къахэщыжт лӏыжьхэр. Я ныбжьым хуумыгъэфэщэну пкъыфӏэхэт, щхьэпэлъагэт, ӏэпкълъэпкъыр фащэм нэхъри къигъэбжьыфӏэу, жьакӏэ тхьэхухэт, губзыгъэу къыбжьэхэплъэхэт. Зыбгъупщӏым зэрынэхьэсынт ахэр. Плъэмыкӏыу гу зылъыуагъатэт, пщӏэ зыхуагъэщӏт. Я нэгум угъурлыгъэрэ гуапагъэрэ къарихт. Я щхьэ къызэрыщхьэщыжыфыр, нэгъуэщӏхэм гулъытэ зэрыхуащӏыр къыуагъащӏэт. Я щӏалэхэм еплъытмэ, лӏыжьхэр нэхъ зызыгъэпӏийхэм, зызыгъэкъупщхьэхужьхэм зэрыхабжэр къабыл пщыхъут. Езыхэм япщ дыдэхэми, урыс динырылажьэхэми зи щхьэр хузымыгъэщхъа, зикӏухьэн зиӏэжу зэман гуэрым къекӏуэкӏа къэбэрдейхэм я ныбжьрей фэеплъу къагъэнам хуэдэт а лӏыжьхэр. Къэбэрдей гупым и пӏэм ижыхьауэ итт, зыми зимыгъэхъейуэ. Я нэщхьэ зэхэуфат, я ӏупэхэр зэтекъузат. Гурыӏуэгъуэт ахэм я гупсысэр зыгуэрым къызэрызэтриӏыгъэр, ауэ хамэхэм зэрызыкърамыгъэщӏэнум пылът. Куэд мыщӏэу а гупым кондукторыр ябгъэдохьэри яжьэхолъэр. Уэ, тэтэрхэ, фыкӏуи мо вагоным фитӏысхьэ. Абы иужькӏэ нэгум къыщӏэгъэхьэгъуей къэхъуащ. Сабийхэмрэ цӏыхубзхэмрэ къыхэгъыкӏащ, зыр адрейм епхъуэу цӏыхухъу балигъхэр къапыхьащ. Лӏыжьхэм щӏаутхыкӏ я нэпсыкӏэкӏэ щӏыр яуфэнщӏу, абы ба хуащӏу зытрадзащ. А шынагъуэр дакъикъитӏ хуэдизкӏэ екӏуэкӏащ. Итӏанэ гупыр псынщӏэу зэрехьэжьэри кърагъэлъэгъуа вагоным зрагъэзэгъащ. Вагоным гъы макъ щэху къиӏукӏт. Слъагъур апхуэдизкӏэ сигу щӏыхьати, гукъинэж гъащӏэ псом схуэхъуащ. А цӏыху гупым телъ игъэв бэлыхьыр, ар къызыхэкӏар, зи лажьэр зэзгъэщӏэну сыхэтт. Спэмыжыжьэу къыщыт мэкъумэшыщӏэм гу къыслъитэри, жьажьэ-жьажьэу къыжьэдэкӏащ. Тыркум ӏэпхъуэжхэращ ахэр, фӏэхъус ирахыж адэжь щӏыналъэм. Кавказ бгырысхэр Тыркум зэрыӏэпхъуэм и хъыбар сэ мызэ-мытӏэу зэхэсхат, абыхэм я нэгу сиплъэнуи къысхудэхуат. Ауэ бгырысхэм я хэкур зэрабгынэр иджы хуэдэу гукъутэу зэи си нэгу щӏэкӏатэкъым, абы и дыджагъри апхуэдэ дыдэу леягъэу зыхэсщӏатэкъым. Телъыджэм и телъыджэщ, дуней щытыкӏэр емызэгъ пэтми, я губернэ пхащӏэм къоӏэпхъукӏри, хамэ цӏыхухэр Кавказым къокӏуэ, езы щӏыдэлъху лъэпкъым и Кавказыр ебгынэри Тыркум мэпхъэр. Кавказ бгырысхэр Тыркум зэрыкӏуэжыр нобэ-ныжэбэ къежьа ӏуэхукъым, ар тхущӏанэ гъэхэм я кӏэухым щӏидзауэ йокӏуэкӏ. Бгырысхэмрэ тыркухэмрэ я зэпыщӏэныгъэм жыжьэ къыщыщӏедзэ. А тӏум яку дэлъщ политикэ, дин, сату зэпыщӏэныгъэ. Тыркум Ахын тенджызым, иджырей тенджыз Фӏыцӏэм и ӏуфэм быдапӏэхэр щаӏэу щытащ, бгырысхэм зауэм зэрыхэтыну хуэӏухуэщӏэхэмрэ ахъшэрэ а быдапӏэхэм къыщаӏэрыхьэт. Къыхуагъэува хабзэм ипкъ иткӏэ, бгырыс лъэпкъхэм ящыщ куэд Тыркум ӏэщӏэлъу, абы едаӏуэу щытащ. Тыркухэмрэ бгырысхэмрэ нэхъри гъунэгъу зэхуищӏащ ислъам диным. Тырку ӏэтащхьэхэм я пщӏантӏэм мычэму щыплъагъунут адыгэпщхэр, гъэрэмхэм адыгэ цӏыхубзхэр. Ахэм Тыркум щытхъупсыр хуагъажэт, мыдэкӏэ къэна я ӏыхьлыхэр зрашэлӏэжыну хэтт. Езы бгырысхэм къазэрыщыхъумкӏэ, Тырку империем нэхърэ нэхъ лъэщ щыӏэтэкъым. Бгырысхэр урыс къэралыгъуэм щезауэм гугъапӏэу яӏар Тыркуращ икӏи ар зэ щхьэкӏэ къазэрыдэӏэпыкъуари пцӏыкъым. Кърым зауэм иужькӏэ бгырысхэм я ӏуэхур щӏэгъуэжакъым икӏи ахэм къахудэхуащ Урысейм и дамэм щӏэувэну. Шэч хэмылъу, итӏанэщ бгырысхэм я нэхъыбапӏэм Тыркум ӏэпхъуэну къыщыхахар. Ахэм зэрыжаӏэмкӏэ, джаурхэм пэшэгъурэ гъунэгъурэ уахуэхъумэ, я хэкур къызэрагъанэр ӏэщӏыб зэращӏыр зыми щыщтэкъым. Кърым зауэр иуха нэужьт Урысейм и къару псори ирихьэлӏэурэ Кавказыр щызыӏэщӏилъхьэфынур, къыщезэуфынур. А къэхъукъащӏэм техуэу кавказ бгырысхэми Тыркум ӏэпхъуэу щӏадзащ. Япэщӏыкӏэ абыхэм къыздыщӏадзар Кавказым ипщэ лъэныкъуэмкӏэщ. Ахын тенджыз ӏуфэм щыпсэухэм Тыркум сату пыщӏэныгъэ куэд щӏауэ хузиӏэхэм я дежщ. Къулеижьхэр, зыхэзыӏэтыкӏхэр кӏапсэлъэрышэу гъуэгуанэ теуващ. Иужькӏэ жылэукхъуэм щызиӏэтащ лъэпкъ ӏэджэ. Хэкум икӏыжащ убыххэр, натхъуейхэр, абэдзэхэхэр, абазэхэр, кӏэмыргуейхэр, беслъэнейхэр, псыжь мэхъуэшхэр, бжьэдыгъухэр, псыжь мыдрыщӏым щыпсэуа нэгъуейхэр. Щӏэплъыкӏыныгъэ бжыгъэхэм къызэрагъэлъагъуэмкӏэ, 1102 гъэм къыщыщӏэдзауэ 1142 гъэм нэс хэкум икӏащ цӏыху 793-щырэ. Урыс правительствэр зыщымыгъуазэу икӏыжа къомыр мы бжыгъэм хыхьэкъым. Апхуэдиз куэдагъ иӏэу бгырысхэр хэкум икӏыжыныр урыс пащтыхь къэралыгъуэм и политикэм и ӏэужьщ. Кавказ археолог комиссэм и тхьэмадэу щыта Беже къытрыригъэдза дэфтэрхэм зэрыщыплъагъумкӏэ, а зэманым Кавказым къулыкъу щызезыхьахэр хэтащ бгырысхэм драгъэкӏуэкӏ бэнэныгъэм, хуаӏэ щытыкӏэм икӏэщӏыпӏэкӏэ зрагъэхъуэжыну икӏи абыкӏэ мурадитӏ зыхуагъэувыжат. Зы лъэныкъуэкӏэ, ӏэмал зэриӏэкӏэ бгырысхэр Тыркум гъэӏэпхъуэжыныр щӏэгъэпсынщӏэн, нэхъри а ӏуэхум тегъэгушхуэн, ардыдэмкӏи ахэм я бжыгъэр нэхъ мащӏэ зэрыхъуным щӏэкъун. Нэгъуэщӏ зы лъэныкъуэкӏэ, хуит къэхъуа щӏыгум, япэм бгырысхэм яӏыгъыу щытам, къэзакъ станицэхэр тегъэтӏысхьэн. Апхуэдэ мурадым и ӏэр тригъэхуэн папщӏэ, урыс пащтыхьым Къухьэпӏэ Кавказым жыӏэщӏэ къыщищӏа лъэпкъхэм, къизэуахэм, фӏэкӏыпӏэ имыӏэу хуигъэувт Псыжь и ӏэшэлъашэр тӏысыпӏэ щӏауэ урыс унафэм щӏэувэн е Тыркум ӏэпхъуэн хуейуэ. Псыжь къедза шыдылъэм бгырысхэр зэрыдихьэх щыӏэтэкъым, урыс унафэми къихьынур зыхуэдизыр динырылажьэхэм я деж щагъэунэхуагъэххэт. Абы къыхэкӏкӏэ, хэкум икӏыжу Тыркум ӏэпхъуэныр нэхъ къыхахт. Пащтыхьми хэкур зыбгынахэм закъыщӏигъэкъуэну къигъэгугъащ. Бгырысхэм псори къызэранэкӏт, унэлъащӏэхэр, ӏэщыр, гъавэр, губгъуэм илъ лэжьыгъэр. А псори мы щӏыпӏэр псэупӏэ зыщӏ къэзакъхэм къахуэнэт. Мылъкушхуэ зыбгъэдэмылъ бгырысхэр Анапэрэ Новороссийскрэ щызэтрихьат, адрейхэр иджыри урысхэм ямыубыда тенджызым и ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ псы ӏуфэм и кхъухь тедзапӏэхэм щыпэкӏут. Бгырысхэр абдеж ирашурэ Тыркум яшэт. Кхъухьхэр зэрахуримыкъум къыхэкӏкӏэ, хэкум икӏыжхэм чэзур къалъымысу илъэс ныкъуэм, илъэсым нэблагъэкӏэ щыпэплъэ къэхъут. Тафэм къытенахэм зэрыпсэун яӏэтэкъым. Абыхэм бэлыхьрэ нэщӏэбжьэу я фэм дэкӏар ӏуэтэжыгъуейщ. Мин бжыгъэкӏэ цӏыхухэр гъаблэм ихьт. Щӏымахуэм уайри абы къыхыхьэнут. Тенджызым и къуэкӏыпӏэ псы ӏуфэр хьэдэхэмрэ зи псэ еджэхэмрэ ясеят, зи къару щӏэкӏа, къэнэжа тӏэкӏур мыгугъащэми гъуэгуанэм теувэным пэплъэт. Зылъэгъуахэм къаӏуэтэж абы щыгъуэ цӏыхухэр зыхэта гужьеигъуэ ӏейр. Зым зэрыжиӏэмкӏэ, псэ зыхэмытыж анэм и бгъэм сабийр щӏапӏытӏыхьт. Адрейр сабиитӏ и ӏэблэм тесу дият, ещанэр хуабагъэ гуэр щыгугъ нэхъей хьэдэм зрикъузылӏауэ дыкъат. Лъахэм иӏэпхъукӏыжхэм къэралым мылъкуу къащӏигъэхьар мащӏэ дыдэщ. Бгырыс ӏэпхъуэжахэм трагъэкӏуэда псори зэрыхъур сом 292 132 кӏэпӏейкӏэ пщыкӏублщ. Ахъшэм и нэхъыбапӏэр цӏыхухэр изыш кхъухьхэр зейхэм ӏэщӏалъхьащ, мыдрейхэм дэӏэпыкъуэгъу папщӏэу зы мыхьэнэншэ дыдэщ къалъысар. Дэӏэпыкъуныгъэ хуэныкъуэхэм къалъыс тӏэкӏур щыӏэрымыхьэ къэхъут, сыту жыпӏэмэ, ари Кавказым щызэрахьа адрей напэншагъэхэм хуэдэу динырылажьэхэм мы мыгъуагъэри фейдэхэкӏыпӏэ ящӏат. Щӏэплъыкӏыныгъэ езыгъэкӏуэкӏа комиссэм къызэрыщигъэщамкӏэ, бгырыс ӏэпхъуэхэм ахъшэ зэраӏэщӏыхьэмкӏэ ирата квитанц куэдыр нэпцӏу къыщӏэкӏащ. Къапщтэмэ, бгырысхэр зэрагъэӏэпхъуэу щыта кхъуафэжьеишхуэхэм я лъащӏэр гъуанэу убрыуат, тенджызым зэрытехьэу исыр щӏилъэфэн хьисэпкӏэ. Мы хъыбарыр хьэкъыпӏэкӏэ уи фӏэщ мэхъу, борэным и ягъэкӏэ тенджызым кхъуафэжьейхэр щӏилъафэу щытащ, жауэ ягъэӏуурэ къызэрекӏуэкӏар уигу къэбгъэкӏыжмэ. Гъуэгуанэ здытетым бгырысхэм я насыпыншагъэр нэхъ мащӏэ хъуакъым. Зэрысыр зэрыӏэзэвлъэзэвым, цӏыхур зэрыӏувым я зэранкӏэ уз зэрыцӏалэхэр къахыхьэти лъэрыщӏыкӏыр къахуихьт. Дауэ хъуми, къэнар Тырку тенджыз ӏуфэм есылӏащ, ауэ абдежми къапэплъэр узижэгъуэнитӏым и махуэт. Япэу къэӏэпхъуахэм я нэхъыбапӏэр мылъку зиӏэу зыхузэфӏэкӏхэти, гугъу зэрехьа щыӏэкъым. Черкесхэр зэрызауэлӏ нэсым тыркухэр иригуфӏэт, сыту жыпӏэмэ, къарууншэ хъуа я дзэхэм я щхьэ бжыгъэр зэфӏэгъэувэжа зэрыхъунум ар и зы хэкӏыпӏэу къалъытэт. Тырку правительствэр хуеящ Балкан хытӏыгу ныкъуэм щыпсэу чристан лъэпкъхэм черкесхэр хагъэтӏысхьэну, ардыдэмкӏи тырку псэукӏэм и хабзэхэр абыхэм я деж щыгъэбыдэнымкӏэ адыгэхэр къагъэсэбэпыну. Ауэ хэкум икӏыж кавказ лъэпкъхэр мин бжыгъэкӏэ Тыркум щыӏэпхъуэм ахэм псэупӏэ къыхуагъуэтыжыфакъым. Зыхуей-зыхуэфӏкӏэ заузэдын папщӏэ мылъку ябгъэдэмылъу къыщӏэкӏащ. Итӏысыкӏ адыгэхэм щӏэгъэкъуэн лъэпкъ ягъуэттэкъым, я псэупӏэ хъунури кърагъэлъагъутэкъым. Япэу здекӏурэхам деж лагеру пщыӏэхэр щагъэуващ икӏи тхьэмыщкӏагъэр я натӏэу илъэс куэдкӏэ зы щӏыпӏэм исащ. Адыгэхэм ятелъа тхьэмыщкӏагъуэр кърибгъэлъэгъуэну ирикъунщ Трепизонд дэса урыс консулым 1143 гъэм июным и пщӏым генерал Карцев иригъэщӏа хъыбарым къыщыхьа бжыгъэхэр. Батум къэсащ адыгэ миних, етх консулым. Абы щыщу махуэм цӏыхуибл малӏэ. Трепизонд щитӏысыкӏа цӏыху 297 щыщу мин пщыкӏубгъур дунейм ехыжащ. Мы письмор щыстхым ирихьэлӏэу адыгэу Трепизонд къыдэнэжар цӏыху 1103 209щ. Самсунрэ абы и ӏэгъуэблагъуэмрэ зи хэщӏапӏэу щыта цӏыху 100 0пщӏым махуэ къэс хэлӏыкӏт щищым нэблагъэ. Трепизонд ирашу Константинополрэ Варнэрэ ягъэӏэпхъуа цӏыху 2 309 300 щыщу зы махуэм 400 лӏэт. Псори зэхэту 1143 гъэм майм и пэублэм нэс Трепизонд къэӏэпхъуахэм ящыщу цӏыху 100 020 дунейм ехыжащ. Жэнэт щӏыналъэу ялъытэу щыта, я нэр къызыхуикӏа Тыркур адыгэхэм апхуэдэу гущӏэгъуншэ къахущӏэкӏащ. Мащӏэ-мащӏэурэ Тыркум и щӏыналъэ зэхуэмыдэхэм ӏэпхъуэжахэм увыпӏэ къыщыхуагъуэтащ, нэхъыбэу Балкан хытӏыгу ныкъуэм. Апщыгъуэми ахэр щытыкӏэ гугъум ихуащ, зытепсэухь хъун щӏы ӏыхьэ къыхупачакъым, зэрыпсэун мылъку иратакъым. Бэлыхь хэмыкӏыжыр натӏэ зыхуэхъуахэм зэгуэпым, бампӏэм, гъаблэм къыхэкӏыу куэдрэ зыпэщӏасэт щӏыпӏэм щыщ тетхэм. Я щхьэр ягъэпсэужын папщӏэ шынагъуэ зымыщӏэ хъунщӏакӏуи ахэм къахэкӏт. Адэжь къурш щӏыналъэм и фэр ираплът мыбдежым адыгэхэм джауру щалъытэ балкан славянхэм. Бгырысхэр хэкум икӏыжу Тыркум ӏэпхъуэжыным, истамбылакӏуэм къахуихьар арати, насыпыншагъэкӏэ я ӏуэхур иухащ. Федэӏуащ адыгэхэм я хэку щӏыналъэ дахэр зэрабгынэр зи нэгу щӏэкӏахэм къаӏуэтэжахэм. Адэжь щӏыналъэ. Тетщ дунеишхуэм адыгэ лъэпкъ, бжыгъэкӏэ мащӏэми лӏыгъэ яхэлъщ, ӏущхэщ, бэшэчхэщ, пщӏэшхуи зэрахьэ, лэжьыгъэ хъуами псэемыблэжхэщ. Хабзэр, нэмысыр ныбжьу я гъусэщ, шыгъу-пӏастэ ӏэнэкӏи зы къатемыкӏуэ, хьэщӏэ яфӏэфӏщи ину яӏэт, джэгухэр хуагъахъэ, шыгъажэ хуащӏ. Кӏыхьлӏыхь хъуа зауэм зэбгридзауэ щопсэухэр ахэр хамэ къэралхэм, Тыркум, Иорданым, Мысырым, хъуауэ тепхъа дунеишхуэм. Ауэ щынэхъыбэщ адыгэ лъэпкъыр, адэжь щӏыналъэу жэнэт хэщӏапӏэу Кавказ къурш лъапэм зыщиубгъуауэ Къэбэрдей лъахэм. Жьакӏэху тхьэмадэу щытщ ӏуащхьэмахуи, адыгэ псори, дэни щыпсэури, и псэр хуэкъабзэу, и гур хуэщабэу ирегъэблагъэр адэжь жьэгу пэжым. Фэ къэвгъэзэжи лъабжьэр вгъэбыдэ, фхузэӏуахахэщ я бжэр фи къуэшхэм, хэхэсхэу куэдщ къэвгъэщӏар гъащӏэм, фыкъеблэгъэжхэ адэжь щӏыналъэм. Фэ федэӏуащ ди тхыдэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьа Радзын Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.